Hola amiguitos, hoy estamos en un nuevo video de mi canal de YouTube. Como vemos, tenemos un iPad de séptima generación de 32 gigabytes y vamos a abrirla. Ya, vamos a abrirla. A ver. Bueno amiguitos, la abrimos. Este es el iPad. Vamos a sacarle el plastiquillo. Este es el iPad. Cargador. Ha salido. Miren esto, amiguitos. Ya las instrucciones. Eso casi nunca la vemos, pero vamos a verlas. Igualmente, siempre se las ve. ¿Y qué es este cartoncito? ¡Los stickers! Bueno, amiguitos, vamos a ver el cargador grande que está por aquí. Vamos a abrirlo. Bueno, sí, lo tenemos a abrir, lo ponemos así o así. Y tablet. Acá primero tenemos que poner la pestaña aquí y va a salir después aquí la manzanita. Bueno amiguitos, la voy a configurar. La tablet es hora de configurarla. Hasta ya viene cargadita. ¡Ah! Dura 2 horas. Bueno, chao. Denle like y suscríbanse.